Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleyküm, sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala bu mübarek Zilhicce ayında, bu mübarek cuma kününde, em de bayram kününde hepimizni bu camide topladı inşallah. Eñ güzel şekilde ibadetlerimizni, dualarımıznı qabul ve maqbul eylesin. Sayğılı cemaat-ı müslimin, bilgenimiz üzre, Qurban bayramınıñ dört künü bar. Şimdi Qurban bayramınıñ üçünci künü içün içindemiz. Ve aman fırsattan faydalanıp men hatırlatam, kimniñ üstünde qurban çalmaq borcu olsa ya da kim dinimiz boyunca böyle çaresi olmasa ya da zengin sayılmasa, bay sayılmasa da, kim qurban çalmağa istese, bugün çalmaq kerek, çünki bugün qurban ibadeti içün soñki kün. Aqşam namazı kirgende, küneş qavuşqanda endi qurban çalınmaycaq, çünki onıñ vaqtı çıqacaq. Ondan ğayrı da başqa qurbanlarnı çalmaq mümkün, amma onıñ savabı olmaz endi, yani onı aytmağa isteymiz. Ve bay olğan kimseler ise dinimiz boyunca olarğa qurban çalmaq vaciptir, yani mıtlaq kerek. Ve kim de bu künlerde, meselâ, bugün yapmasa, bundan evel de yapmağan olsa, demek ki, günahqa kirgen ola. Günah yapqan ola, amma bunen beraber onı yerine ketirmek kerek, bu ibadetni, yani qazasını yapmaq kerek olacaqtır. Ve bir de, daa bir dane hatırlatma, bu künlerge Eyyam-ut Teşrik dep aytalar, yani teşrik tekbir aytılğan künler. Ve ona köre de biz Arefe kününden başladıq, Arefe künü saba namazından başladıq, er bir farz namazından soñra tekbir ketiremiz, eñ azından bir kere. Ve bu, demek, bu al bayramnıñ dörtünci künü aqşam namazına qadar, yani ekindi namazına qadar, ekindi namazı içine kirmeknen beraber. Yani yarın ekindi namazında soñki kere aytacaqmız teşrik tekbirini. Endi aqşam namazında aytmacaqmız, çünki bizim musulman taqvimine köre, Bizim diniy bayramlarımız er şey hicriy musulman taqvimge köre kete ve ona köre de musulman taqvimge köre kün aqşam namazınen başlay. Küneş qavuştımı, yañı kün başladı demek, yañı sutka başladı. Ona köre de aqşam namazı vaqtı kirdimi, bayram bite endi yarın. Ve ona köre de biz elbet bundan soñ teşrik tekbirlerini endi aytmaycaqmız. İşte mına bu eki ihtardan soñ İsteyim, daa evel başlağanımız mevzunı devam etmege, biz vaazlarımızda Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ yaşayışını, tercimealını, nasıl yaşap, nasıl dinge, dinni ögretkeni aqqında ilimge muracaat etmege, oña biz siyer aytamız. Siyer, hatırlatam, arapça açılğan yol demek. Açıp, Peyğamberimizniñ açıp bizge köstergen yol, onıñ yaşayışı bizler içün bir hidayet rehberidir. Ve işte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aqqında laf etmege başlağan edik ve keçken sefer cahiliye devrinde qalğan edik, sayğılı cemaat. Qısqadan onı añlatıp keçeyik, hatırlatayıq. İslâmiyetten evel, Yani Peyğamberimiz İslâm dinge çağırmadan evel, bütün dünyada artıq soñ peyğamberler kelip keçti. Peyğamber, eñ soñ peyğamber, biz bilgenimiz kibi, İsa peyğamber edi. İsa peyğamberden soñ hristianlıq bile, İsa peyğamberniñ ketirgeni bir din hristianlıqqa çevirildi. Yani insanlar dinlerini, aqaidlerini, inanğan esaslarını bozğanlar. Ve ondan soñra, eñ soñ dinde böyle olğandan soñ, qalğan dünya üstünde başqa bütün dinlerde, bütün peyğamberler ketirgen añlayışlar bozulğan edi insanlar tarafından ve ona köre de soñ peyğamberin kelişine bir ihtiyac bar edi. Ve elbette ki, soñ peyğamber kelecek edi. Çünki em İsa peyğamber, em ondan evelki bütün peyğamberler Soñ peyğamber kelecek dep aytıp tura ediler ve oña köre de yaudiler olsun, hristianlar olsun, başqa din vekilleri olsun, er kes bekley edi ki, soñ peyğamber kelecek. O da bizim peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olacaq edi. İşte, İnsanlarnıñ añlayışı, inançları, ahlâqları, içtimaiyet içinde, cemaat içinde yaşayışları, qorantalar bozulıp başlağandan soñ, insanlar. Doğru şeylerge, peyğamberler ketirgen doğru şeylerge özüniñ tüşünip tapqanları olmaycaq şeylerni qoşqandan soñ, bozuldı er taraf. Ve eñ ziyade de bu Arabistan içün doğru edi. Çünki Arabistanda, biz bilemiz, ta İbrahim aleyhisselâm peyğamber, İsmail aleyhisselâm peyğamberler vaqtından berli bir Allahqa inanç yayılğan edi. Amma insanlar daa soñra er kes özüniñ istegeni putlarnı qoşıp, Allahnen beraber çoq putlarğa inana ediler ve oña köre araplarğa putperest cemaatı, müşrikler dep ayta ediler. Müşrik ne demek? Allahqa şirk qoşqan bir kimse, yani Allahqa ortaq qoşa. Dey ki, Allahnen beraber başqa oña yardım etken kimseler bar, dey. Amma bu dinim, dinimizge köre eñ büyük günahtır, Allahnı bağışlamağanı günahtır. Çünki er şeyni bergen ancaq Allahtır. Biz ancaq Allahqa muracaat etemiz. Ve Peyğamberimiz bu davanen keldi. Yoqsa müşrikler de Allahqa inana ediler. Yani Peyğamberimiz çağırğan o araplar, olar da Allahqa inana ediler. Amma inanğanları bozuq edi. Olar inana ediler ki, türlü-türlü tahtadan, ağaçtan ya da taştan, demirden bir put yasasalar, oña tabınsalar, o yardım etecek. Allah, işte Allahqa onıñ dualarını yetkizecek. Mına bu manada. Bu ise dinimizge köre asıl da uymay, pek yañlış bir şeydir. Ve oña köre de, elbette, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ kelmesine eñ ziyade Arabistan muhtac edi, araplar muhtac edi. Ve o devirge bizim alimlerimiz cahiliye devri deyler. Cahiliye demek, caillik demek. Aynı tamırdan kelgen sözler. Caillik ne manada? Yani, elbet, anda çoqusı insanlar oqumağa, yazmağa bilmey ediler, amma oqumaq, yazmaqtan ziyade doğru yolnı bilmey ediler. Doğru ne bilmey ediler, yañlış yollarğa kirip ketken ediler ve oña köre de o devirge cahiliye devri dep ayta ediler. Şimdi o devirniñ hususiyetleri aqqında bir qaç söz aytmağa isteyim, sayğılı cemaat. Ne qadar cahiliye devri olsa da, peyğamberlerniñ qaldırğan izleri alâ da bar edi cemaat içinde, insanlar arasında. Ve oña köre de biz bilemiz, araplar arasında da eñ böyle yolun şaşırğan qavımlardan biri olğan araplar arasında da bir Allahqa inanğan kimseler bar edi. Atta biz siyer kitaplarından bilemiz ki, Mekkede bile eñ azından dört tane kişi bar edi, olar bir Allahqa inana ediler. Yani olar aqqında tarif etile. Olardan bazıları hristian olğan edi, yani bir Allahqa inanğan hristianlar. Çünki hristianlarnıñ çoqusı o vaqıt endi üç Alla dep ayta ediler. Allah üçtür dep ayta ediler. O da yañlıştır dinimizge köre, elbet. Amma bir Allahqa inanğan hristianlar da bar edi. Meselâ, öyle soylarından Qırımda da yaşay ediler. Mına gotlar, biz aytamız, got degen qavımlar bar edi. Amma bir çoqusı bilmey ki, o gotlar üç şeyge inanmay ediler. Allahnıñ üç olğanına inanmay ediler. Olar Allahnıñ bir olğanına inana ediler. Ve İsanıñ peyğamber olğanını tüşüne ediler. Ve oña köre de qolayca islâm dinini qabul etken ediler. Ya da, meselâ, bazı insanlar şaşıra, tarihçiler, nasıl olıp musulmanlar İspaniyağa kelgende, anda episi hristian edi, birden musulman olıp ketkenler. Çünki anda da yaşağanlar vestgotlar edi. Vestgotlar ise, olar mına Qırım topraqlarından anda barıp yerleşkenler bir vaqıtları. Ve oña köre de olar da bir Allahqa inana ediler. İslâm dini kelgenden soñ musulmanlar, olar dediler ki, bular doğru aytalar, biz aytqanımız kibi aytalar ve mına soñ peyğamber keldi, biz oña inanacaqmız dediler ve çoqusı musulman olıp ketkenler. Ve oña köre, sayğılı cemaat, çünki hristianlar arasında o vaqıtları alâ daa bir Allahqa inanğan kimseler bar edi. İslâm dini kelgende. Ona köre, meselâ, Suriye topraqları, anda da çoqusı hristian edi, olar da, yani, musulman musulman olıp qalğanlar. Amma, meselâ, şimdiki Türkiyede yaşağanlarnıñ çoqusı öyle degil edi, ona köre, çoq yıllar keçti anda o yer, o topraqlar musulman olğance. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Bir Allahqa inanğan kimseler bar edi Mekkeniñ özünde bile. Bazıları hristian edi, bazıları ise hristian degil edi, amma biz İbrahim peyğamber kibi hanifmiz dep aytıp tura ediler, yani bir Allahqa inanamız dep aytıp tura ediler. Bunen beraber alimlerimiz ayta ki, peyğamberimizniñ anası-babası bile Abdulla. ve Emine ya da Amine, daa doğru aytacaq olsaq, olar da bir Allahqa inanğan kişiler edi. Ve öyle temiz anadan-babadan Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem doğdı. Peyğamberimiz de özü bir Allahqa er daim inanıp turğan edi. Peyğamberimiz iç bir vaqıt, yani çoq böyle putlarğa inanıp turğan kişi degil edi. Asıl da ancaq er vaqıt balalıqtan, yani ne vaqıt aqılı başına kelgenden soñ er vaqıt bir Allahqa inana edi. Çünki Allahu Teala onıñ yolunı öyle doğrulay edi. Bunen beraber o, bazı alimler ya da alimler degenden ziyade bazı bir tarihçiler aytalar ki, mına cailiye devri araplar yani eñ beter insanlar edi. Aslında öyle degil edi. Biz cailiye devri aytamız, çünki insanlar doğru şeylernen beraber yañlış şeyler yapa edi, añlayışları yañlış edi. Amma o, o vaqıt da faziletli, güzel areketler yapıla edi ve güzel insanlar bar edi. Yañlış tüşünseler de, doğru areket etken insanlar da bar edi. Ve biz bilemiz, o vaqıt araplarda, meselâ, oqumağa, yazmağa kimseler pek az edi. Amma bunen beraber bu til taraftan pek inkişaf etken bir toplum edi, bir böyle qabileler toplulığı edi. Ve ona köre de insanlar pek güzel ve böyle laf etmege bile ediler o vaqıtları. Ona köre Quran-ı Kerim kelgende er kes böyle şaşırğan edi, bu kerçekten mücize, iç bir şair bunı yapamaz dep, insanlar ondan soñra İslamğa kirip-kirip başlağanlar. Bunen beraber er vaqıt bir-birinen cenk etip tura ediler, bir-birinen çekişe ediler araplar. Qabile-qabile yaşap, er vaqıt bir-birinen cenk ete ediler. Bir kimse onı, olarnı ciddiyge almay edi. Yani kim o araplar, bir çölde, bir yerde, sahrada yaşağan insanlar, bedeviyler işte. Olardan ancaq zarar kelecek, bir kimse barıp olarnıñ qol tübüne almay edi. Büyük devletler anda barmay ediler, çünki anda barsalar, askerleri yoq olacaq, bir şey olacaq, er bir, işte, istemey ediler anda barmağa. Resurs yoq edi Arabistan topraqlarında. Ve bir-birinen cenk etken bu insanlar arasında eñ ziyade böyle yüksek faziletli sayılğan asletlerden bu cesürlik edi, qaramanlıq. Ona köre çoq qaraman ve cesür insanları bar edi araplarnıñ. Bunen beraber araplar qabile-qabile yaşağanda böyle pek qıyın Qumluqlar içinde, dağlıqlar içinde yaşağan, meselâ, bizim ecdatlarımız, türk qabileleri de, meselâ, steplerde, çöllerde yaşay edi ve böyle ağır vaziyette yaşağanda bir-birine yardım etmek kerek edi. Ona köre olar cenk etip tursınlar, amma bir kimse olarğa evine musafirlikke keldimi, duşmanı olsa bile, ona musafirçenlik köstere edi, musafirperverlik köstere edi. Ona köre de musafirperverlik pek yayılğan edi anda. Bir kimse başqasını qorçalamağa tırışa edi musafirni, iç bir duşmana bermey edi. Ona köre de mına bunıñ kibi şeyler ola edi. Ve meselâ, er vaqıt cenk olıp keçe edi aytqanımız kibi ve Qureyş qabilesi de başqa qabilelernen cenk etken edi Peyğamberimiz daa yaş olğanda. Daa genç olğanda, başqa qabilelernen cenk etken edi Qureyş qabilesi ve bir çoq qureyşli arap, mekkeliler öldürilgen edi. Ve olarnıñ apayları tul qaldı, olarnıñ balaları öksüz, yetim qaldı, babasız qaldı ve qıyın edi olarğa. Ve o zaman toplanğanlar orası aralarında, keliñiz mına epimiz para ayırayıq, bir şeyler yapayıq da, mına bu vefat etken, öldürilgen kimselerniñ qorantalarına yardım eteyik, degen ediler. Yani böyle bir hayırlı bir iş oldı ve Peyğamberimiz bu işke qol tuttı. Peyğamberimiz birincilerden edi, kim yardım etti o taraftan. Yani müşriklernen beraber iş tuttı, çünki bu hayırlı bir iş edi. Ve bunı ne içün men aytam? Bunı aytmağa isteyim ki, o cemiyet, o cemiyette de eski peyğamberlerden qalğan böyle fazilet olğan güzel asletler de bar edi. Güzel insanlar da bar edi. Amma umumiy olaraq baqacaq olsaq, o cemiyetniñ, araplarnıñ fikirleri, añlayışları bozulğan edi. Bazı şeylerde. Esas şeylerde bozulğan edi. Ve bu bozuqlıqnı biz çoq şeyde köremiz. Eñ evelâ nede? Eñ evelâ onda ki, insanlarnıñ aqlarına kire ediler. Küçlü olğanlar zayıf olğanlarnı eze ediler. Kim küçlü olsa, zengin, bay olsa, onıñ qolunıñ tübünde olğanlarnı eze edi. İstegen şeylerini ala edi özüne, meselâ. Bunıñ kibi şeyler yapa edi. Küçlü aqlı edi, küçsüz aqsız sayıla edi. Qadınlar aqsız edi. Çünki o vaqıt qadınlarnıñ da aqları yoq edi, dünya üzre, böyle aytacaq olsaq, ve Arabistanda öyle edi. İslâm dini qadınlarğa olarnıñ aqlarını ketirdi. Şimdiki biz er tarafta bilgenimiz aytamız ki, qadınlarnen er kişiler teñdir, olarnıñ aynı aqlar, uquqı bar. Amma o dinimiz ketirgen bir şey, 1400 yıl evel. İşte qadınlar aqsız edi, söz saibi degil edi, olardan bir kimse bir şey iç bir vaqıt soramay edi, aqaylar ne aytsa öyle ola edi. Ebet, bazı qadınlar daa da küçlü edi başqalarğa baqqanda, çünki küçlü qorantadan edi, meselâ. Çünki olarnıñ babası, ağaları bar edi, olarnı qorçalaycaq, ya da olarnıñ aqayları küçlü edi, ya da, meselâ, Hazreti Hatice kibi onıñ aqayları, Peyğamberimizden evel eki aqayı bar edi, ekisi de zengin kişi edi, oña büyük, çoq mal-mülk qaldırdı ve o bay qadın edi. Oña köre özüni qorçalay bile edi ve onıñ qorantası da küçlü edi, ebet. İşte, Peyğamberimizniñ soyunen evlen, Peyğamberimiznen evlengenden soñ, Peyğamberimizniñ soyu da oña küç-quvet qoştı. Çünki Peyğamberimizniñ soyu, aytqanımız kibi, onıñ emceleri, qartbabası Mekkede eki küçlü aşiret, eki küçlü boydan biri edi. İşte, o vaqıt em de quldarlıq devri edi. Quldarlıq degeni, yani qullar bar edi. İnsanlar bir-birinen cenk etip turğanda, kimni esirlikke alsalar cenkte, meselâ, bir qabile başqa qabileni yendi, kimni tapsa onı alalar özleriniñ yanına. Zengin kimselerni, olarnıñ soy-sopı satıp alalar, ücret bereler, bedel dep ayta ediler oña, yani altın, kümüş bir şey yollay ediler, soñ bunı cibere ediler öz evine. Kimniñ soy-sopı bay olmasa, demek ki, onı satıp alacaq bir kimse yoq edi, onı sata ediler bazarlarda ve böylece qul ya da cariyeler bar edi. Qul dep umumiy olaraq biz aytamız, cariye qadınlarğa aytamız. İşte, qullarnıñ asıl da iç bir aqqı yoq edi. Bilgenimiz kibi. Yani onıñ saibi ne istese yapa edi, efendisi ne istese yapa edi, istese satar, istese babasını anasından balasını ayırır, böylece satar, istese urar, istese öldürer. Mına böyle. Asıl da aq-uquqı yoq edi. Yani böyle vaziyette insanlar yaşay edi. İşte, bunıñ kibi aqlar ezile edi. Küçlü olğanlar küçsüz, zayıf olğanlarnı ezip tura ediler. Bundan ğayrı biz keçken vaazımızda da aytqanımız kibi, qabilecilik bar edi. Yani araplar, araplarnıñ çoqusı, bazıları şeerler, şeerçiklerde yaşay edi. Yemen bölgelerinde Bizans imperiyasına, İran imperiyasına yaqın yerde yaşağan araplar bar edi, şeerlerde yaşağan araplar, topraq üstünde bir şeyler saçqan araplar. Amma araplarnıñ çoqusı Arabistanda qabile-qabile, aşiret-aşiret, boy-boy, qoranta-qoranta köçip yüre edi anda-mında. Olarnıñ yazlıq qalğanları yaylaqları bar edi, ya da yaylaları bar edi, ve qışta qalğanları qışlaqları bar edi. Yani qışta qalğanları yer, qışlaq, ve yazda qalğanları yer, yer, yayla bar edi. Ve o yerlerden bir-birine köçip yüre ediler yıl boyunca. İşte böyle yaşağanları içün qabile-qabile ve bir devletleri yoq edi, ebet, er kes ayrı yaşay edi. Er daim bir-birinen talaşa ediler, bir-birinen cenk ete ediler. Soñsuz reqabet bar edi. Bir qabileden başqa qabileden bir kimseni öldürgen olsa, qan davası başlay edi, cenk başlay edi. O, kimniñ qanı aqıtılğan olsa, bu qabilege qanınıñ intiqamını almağance iş bitmey edi, soñsuz devam ete edi. Yani bu qabileden, bu boydan birisi başqasını tesadufen, istemeden öldürgen olsa, o bir qabileden kelip mıtlaq bu qabileden birisini öldürmek kerek ediler. Kelip öldüre ediler, soñ bular öldüre ediler, soñ bular öldüre ediler ve böylece talaşa ediler asırlar devamında bir-birinen. Qan davaları devam ete edi, soñsuz cenkler devam ete edi. Ve bunen beraber er qabile, Er qoranta, onıñ özüniñ putu bar edi. Yani olar öz qollarınen yasay ediler ya da satıp ala ediler. Terekten, ağaçtan, demirden az edi. Eñ zengin kişilerde belki ola edi öyle şeyler. İşte, taşlardan yapa ediler, bazıları ötmekten bile yapa ediler, ötmekten yapa ediler böyle putçuqlar, yolda tabınmaq içün. Tabına ediler. Er qoran, er bir qabileniñ özüniñ putu bar edi. Ve Mekke bütün araplarnıñ merkezi olğanı içün er bir qabileniñ bir putunı Mekkede de yerleştirgen ediler. Anda kelip ibadet etmeleri içün, tabınmaları içün. Ve bilgenimiz kibi, Kâbe içinde 360 dane put bar edi, idol bar edi. İşte, insanlar evlerinde de böyle putlar tuta ediler ve mında Hazreti Ümerniñ ikâyesi bar, inşallah onı şimdi birazdan añlatırım. Bunen beraber, keçken sefer de aytıp toqundıq, men bellesem, eger bir kimsede, bir arapta oğlan bala doğğan olsa, pek sevine edi, çünki oğlan bala ösecek, qılıç tutacaq, onı qorçalaycaq, onıñ sözüni eki etmeycek. Bir insanda ne qadar oğlan bala olsa, o qadar küçlü insan olacaq edi, o qadar avtoriteti çoq olacaq edi. Amma qız bala doğğanda insanlar, araplar kederlene ediler, e, kene qız bala oldı ya da ne kerek edi maña o qız bala, maña masqaralıq ketirecek dep tüşüne ediler. Ve oña köre de küçlü olmağan qorantalar ya da kelecekte meni masqara etecek degen qorantalar böyle bir añlayış bar edi, qız balalarnı tiri-tiri qumlarğa köme ediler. Yani böyle cailiye bir adeti bar edi ve pek yaman bir adet, elbette. Şimdi bizge öyle pek hucur kele, amma o insanlarğa normal kele edi o. Menim qız balam olğance olmasın, dep ayta ediler. Ve mında sahabelerniñ eñ büyüklerinden biri Hazreti Ümer, Ümer bin el-Hattab añlatqanına köre, o dey ki, Men cahiliye devrini hatırlağanımda, bir şeyni hatırlağanımda er vaqıt külem, dey. Ve bir şeyni hatırlağanımda er vaqıt ağlayım, dey. Ve de, dey, külgenim şey budır, biz yolğa çıqqanımızda hamurdan ötmek şeklinde bir Putlar yapa edik özümizge ve olarğa tabına edik. Soñra yolğa ketkende, aşacağımız bitkende, aç olğanda o putlarnı aşap bitire edik, dey. Yani tabına edik, soñ aşamağa istegenimizde olarnı aşa edik, dey. Ve bunı hatırlağanımda külem, dey, ne qadar da cail adamlar edik, dey. Neni hatırlağanımda ağlağanımnı degende, dey ki, er vaqıt ağlayım bunı hatırlağanımda, menim qız balam bar edi, Men maña masqara, masqara etecek meni dep, meni işte yaman yollarğa kirsetecek dep, o qızımnı tiri topraqlarğa kömdim, dey. Ve qumlarnı açqanda, çuqur açqanımda, dey, terlegen edim, qızım menim yanıma kelip, alnımdan, mañlayımdan terimni sürtken edi. Yani terimni sürtken edi ki, maña yardım etken edi, dey. Men de oña baqmadan aldım da onı qumlarğa kömdim, dey. Ve onı hatırlağanımda er vaqıt ağlayım, dey. Yani o qadar yaman adetler bar edi, çünki din añlayış bayağı bozulğan edi, sayğılı cemaat-ı müslimin. Bunen beraber İçkicilik yayılğan edi. Qumar, yani azart oyunları, paranen, para qoyup, işte, kemikler mına böyle taşlap, türlü-türlü oyunlar oynala edi. İnsanlar fuqare olıp kete ediler, yani bazı insanlar zengin olıp kete ediler, bazı insanlar, işte, bütün mal-mülküni yoq ete ediler. Türlü-türlü başqa haram şeyler, meselâ, faiz. Yani riba aytqanımız, faiz degenimiz, paralarnı protsent, protsentke bermek. Yani bir kimse, onıñ parası çoq olsa, faydalana edi. Meselâ, fuqarege aşamağa bir şey yoq. Qaydan para tapayım? Bir mına zengin kimsege kete, dey ki, maña para ber, aşamağa bir şey alayım. O da ayta, men saña bererim, amma eki aydan soñ eki qatını ketireceksiñ maña. Eki qatını ketireceksiñ. Ve böylece insannıñ aqqına kire ediler, bu insan ömür boyu soñ onı, o faizlerini, o protsentlerini töley edi. Ve böyle aqsızlıqlar çoq edi, türlü ahlâqsızlıqlar çoq edi. Meselâ, bir misal ketirecek olsaq, şimdi hacılıq vaqtı, hacılarımız tavaf eteler. Bu adet Hazreti İbrahimden berli bar, Quran-ı Kerimde bu buyurıla, yani Hazreti İbrahim insanlarğa seslendi, hacılıqqa davet etti ve tavaf eteler, yedi kere aylanalar Kâbe etrafında. Amma. İslâmdan evel cahiliye devrinde insanlar çıplaq yapa ediler bazıları ve inana ediler ki, çıplaq eger aylansalar, olarğa hayırlı bir şey kelecek. Ya böyle olmaycaq ahlâqsız adetler bar edi. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem İslâm dini kelgenden soñ, elbet, bularnıñ episini tüzetti, kerek olğanı dayın yaptı. İbrahim peyğamber vaqtında kibi yaptı. Ve caillikniñ simvollarından birisi de, elbet, Oqumağa, yazmağa bilgenler pek az edi, bilgenimiz kibi. Oña köre de, meselâ, Mekke şeerinde bile eñ zengin insanlar bile oqumağa, yazmağa bilmey edi. Sadece böyle istidatlı bir qaç insan oqumaqnı, yazmaqnı bile edi ve insanlar asıl da oña pek de tırışmay ediler. Saymağa ögrene ediler, ticaret içün o yeter, yazmaq da kerekmey dep tüşüne ediler. Amma bunen beraber. Aytqanımız kibi, arap tili bayağı inkişaf etken edi, çünki er daim yazılmağanı içün söznen böyle çoq şeyler aytıla edi. Çoq şair bar edi, olar bir-birinen yarışa ediler ve yarışqanlarında, demek ki, eñ güzel şairlerniñ şiirlerini Kâbe duvarına asa ediler. Hatta o şiirlerniñ misalleri de bardır. Olarnı mümkün körmege ve olar kerçekten de pek güzel şiirler. Ve sayğılı cemaat-ı müslimin, o devirge baqacaq olsaq, añlaşıla ki, Peyğamberimiz bir revolütsiya yaptı. Revolütsiya degeni, insanlarnı yavaş-yavaş degil de, 23 yıl devamında Peyğamberimiz İslâm dinine çağıra edi, 23 yıl devamında bu dağınıq, olmaycaq şeyler yapqan, olmaycaq añlayışta, fikirde olğan insanlarnı doğru yolğa soqtı, birleştirdi, bir ümmet yaptı. Ve bu kerçekten de tarih boyunca böyle şey yapqan insan yoqtır. Bu bir mücizedir, sayğılı cemaat. Peyğamberimizniñ o insanlarnı, eñ artta qalğan insanlarnı eñ ögge ketirmesi, bu kerçekten de büyük bir mücize, cemaat arasında fikirde, içtimaiy ve fikirde bir revolütsiya aytması mümkündir. Bir tüşüniñiz, Eger künümizde Afrikada yaşağan bir qabile, bir qaç qabile, meselen, Afrikada yaşağan qabileler, qollarında bir şey yoq, olar mızraqlarnen, oqlarnen yüreler. Eger olar 23 yılda dünyada eñ birinci olğan, ilimde, er şeyde birinci olğan halq olsalar, bu mücize olmaycaqmı? Mücize olacaq. Bir körecek, 20 yılda, meselâ, Afrikada bir qaç qabile insanlarnıñ eñ sovremenniy, böyle zemaneviy kompyuterler çıqarması mücize olmaycaqmı? Mücize olacaq. Amma Peyğamberimiz o vaqıt aynı şekilde, sayğılı cemaat, o, eñ artta qalğan, qabile-qabile yaşağan insanlarnı eñ ileri kelgen Cemiyet yaptı dünya üstünde musulmanlarnı. Böylece dinimiz insanlarnı kötere. Quran-ı Kerimde Allahu Teala özü bunı ayta. İslâmnı kütken, Allahqa ibadet etken insanlarnı Allahu Teala büyük etecek. İşte, onıñ içün dinimizge sarılayıq. Allahu Teala er birimizge bunı nasip eylesin. Amin.